e ng kuk temel sel government er kid a ngerecheled. Se ng uaisei, rubak. Oi. Ngak a tia el obengkel a Mister Harold Wilter. Sel momes e ng diak a guest er kemam a leuiik, ng kired el invite er a Minister er a Finance el mei, mesaod er sel compact negotiation el blo lolengit. Sel MOU. Sel MOU el lilechesii a, el sign er ngii er a Washington. Ng di ngar er a Dubai. Me ki di mo tia el week e di ki bo ngar er a rubak er a kuk kirel a ikel experience er ngii er a compact, sel kuk lokot el ungil bo de understand er a history er ngii, a uchei er a de bo er ngii er a sel mei minister. Me ngak a kudersii a leuiu me ngar er a rubak me ng welcome er kid e kuk le ouchais er ngii. Ng diak, kmal mesulang e ng ua le bo dotirakl a ikel kora traditional prerequisites el kired el blechoel kora mereng a sulir me a lechub e kede mengull er tirke el mengetekled, me bo kdu sus er kid el mo er a tirke el, tirka el rubekul Belau, me a Reklai, me a Ibedul, e merekong e me a remechas, Ebil Reklai me a Bilung. Me tirke el chedal a president, me a president er kid, tirke el ministers er ngii, me a tirke el mengeteklel Olbiil er a Kelulau, president er a Senate, me a speaker, me a rechederir, me tirke el governors el omtechei aika el bek el state, le tia el tekoi er a compact a di mo affect er a rokui el chad. A rechad el ngar er a obis me kid el chad er a beluu me a rengalek me a rokui a mo affect er a life er kid. A kumdasu e kede di medengei el kede mla mo soiseb er ngii er tia el kot el compact. Me ng since e ng dirkak el mei minister e ng diak el sebechek el mo er sel MOU me ng bai soak el mo tir klise el mo lekoi er ngii el mo. Ka me dekora di review er sel compact el ngar er ngii el mo expire er a 2044. El uaseng ngera a chelsel, e ngera bla rule a rechad er a Merikel el oltirakl er sel tia kid el compact el ngar er a chelsel, me a ngar er ngii a kumes e ng dirkak el meruul, mle kirel meruul, e dirkak el meruul. Namely a ta er a ikel mereklau a belkul a tekoi er a economic development. Mle kirir el meruul a edei el tekoi el oltirakl er sel trusteeship agreement el melekoi el uasei ng kirir el mengedmokl er kid el mo sebeched el mo choose el uasei kede mo independent me a lechub e kede mo join er tir. Sei kid a kora mle eua el kmal purpose er tia el kot el compact. Me ng ngar er ngii a ikel mle kirel a trust territory el meruul, e mlo diak a temir, e mlo diak a sebechir el remuul, me tia el compact a uai a blo el continue ikei kid el tekoi. Te dilu el uasei e kede mo meruul a ikel, namely tia el compact road, a mle kirir el meruul a rael el mo er a Babeldaob me ng open er tia el area, er a taem er a TT e dimlak el mekedmokl, me te dilu el uasei e ng mo ta er a ikel mo er a compact me ng mlo soiseb. Me ng a ta er a tekoi el mle kirir el meruul er ngii a tekoi er a economic development. E kid a di medengei el kid tia el ngar er ngii a problem er kid er chelechang. A uchul me ng diak el sal sebechel a mereched el development er a economic development, sel basic el infrastructure a ngar er ngii a missing er ngii. Ng diak a ralm el mo er a ikel basio, el diak a sewer system, me ng kid tia el sel dedu el mo build a hotel e ng mekerang e ng mo stop er a ikei kid el ng diak a ikel facilities me a lechub e ng mla mo overloaded. Kid tia el system er a sewer er chelechang a dirk loureor er ngii. Aike kid el tekoi a kora dimlak el mekedmokl, me ng kirel mlo mekedmokl er a taem er a compact, e kid tia el mo merekui er ngii e dirkak el meruul aikei. Me ak kora omdasu el uasei tia el next el agreement a kirel mo cover aike kid el tekoi, me a lechub e te keriaol a rechad er a Merikel el uasei aikang kuk ngera uldesuiu el kirel. Sel dul me ng mlo klaudoud e ng di kid a ko ngau ka, e ng di ngak a ko dirkak krengesii a news me a lechub e ng kora a president me a rechedal a rekol ouchais el uasei a agreement a ki bla conclude er ngii, E a uchei er a lebo er sei e ng dilu el uasei, kemam a mla mo ready el nguu a ongtid el mesterir a rechad er a Merikel. E ng di ng kora dimlak ngau ka, ng di kemiu a blechoel mo er a press conference, ng di ng kora dimlak krenges el uasei, basically, ngera kede ulengit. Ke medengei a list, ke melekoi a list el uasei ngera aikel ulengit a rechad er a Belau me a lechub el dilu el uasei aika kid a somam e dirkak a meruul er tia el mlo merek, me chelecha el kuk beches el agreement er tia el 15 year agreement er tekoi er a finance, e ng somam a bo lulsiseb. Example a uaisei er a kuk el president er a Toribiong e ng mlo bleketakl el uasei ng kirel mo er ngii a program er a economic development, me ng ulsisebii. Ng di kemiu sel medengei el sel kuk lebo er a Mengesau e ng ngilbet, me ng ngubet er sei, me ng mle ouchais el uasei, aki mle remove er sei, merekong e rullii el mo perpetual. Ng di kongei me ng ngera kmal meaning er sei, ng di dimlak el meruul sel team. Chelechang e kid tia el mla bak el lmuut el mo er ngii. Klaodengei er ngak a tia el administration a chelechang a kuk oureor el obengkel a ta er a team el bla lerellii a rechad er a Merikel el oltirakl er sel mla er a agreement. E te suldii e chelecha kede liluut el insert er ngii. Me chelechang ng ngar er ngii sel group el mla start. Te kora mle er tiang el kora mengedecheduch el kirel a sei kid. O, ke mlo kora tirke el congressman el mlei? Ng diak, diak, tirke el team el teru el chad er a Merikel el economist el lulutk er tir er Belau, el ngar er a university me a teru el lulutk er tir a government er a Merikel me a one el jointly te mo kmak e. Ai, sel bla di kot er ngii bita Tommy e kora te lmuut el implement er ngii. Ng lilia Tommy a mla er ngii e dimlak el meruul sei, e ng mo Toribiong el order me ng soiseb, e te kongei el uase oi, ng mo uaisei. E mong e orrekedii el rak me dimlak debo er sei. E merekong e ngii a kuk lmuut el mo er a Tommy me ng mo el ngubetii, ngii me a Chelebuchel, me te mle ouchais er kid me ak ngar er ngii a siou el mle debla er ngii er a Kausisechakl a kuker el uase, sel ngar er a uchul e te melubet er ngii e tia el agreement ng mla mo perpetual a keskelel. Chelechang e ak nguu sei kid el me bridge er ngii me a lechub ak me mechir er tia el agreement el chelebangel er ngii er chelechang. A uchul ak melekoi el uaisei a uasei, a lsekum a ng te uleba a list el mo, e ng locha ungil bo lodengei a rechad er Belau el uasei ngera mla er ngii, e ngera te kilengei, me a ngera dimlak lekengei. Le ng kora dimlak dodengei el mo ngera te mle ask, e di te mlo klaudoud me ak uasei, me ng ngera ngar er a chelsel sei kid el agreement. A kumdasu e ng ungil a bo lodengei er a beluu le ng tia klou el tekoi. It's gonna A le kuk eru, baka sel a kuk experience ngar er a mo el melang. Me aika el tirka el negotiate a compact. E ng mla er ngii sei kid el transparency er a government el ouchais el uasei ngera kede olengit er ngii me a ngera kede mla er ngii. Ak di melekoi el kede kuk uasei, ua iang el kuk di dimlak sel follow a rua tekoi er a compact. Ng dirkak a ta el kuk di el kuk uasei tirka el negotiate, te negotiate a ngerang er a temel a Toribiong me a temel a Tommy. Ng kuk klechakl a dimlak kurrenges. Diak, me a ungil a question. Oi. A klemerang e ngak a kmal di melekoi el ngar er a record e. A klemerang a uasei, tirke el meruul er ngii a ua Roman me a Eita, President Salii, a dirrek el dimlak el sal bleketakl. Me a kulekoi er ngii a sei, kede mle learn a lesson er kid er sei. Le ng tia kid el lemermal me rensiu el omes er a Ngeremlengui, e tirke el lenged a olel er a Ngeremlengui a kmo sei, e kau a temam el mlekarae e mo er tirka el soldau e diak ngii. Me sei kid a kired el silubii el tekoi el ng a rechad er a president, Vice President Oilouch a mla er a Ngeremlengui e mengedecheduch. E a rechad er a, bebil er a rechad er a Ngeremlengui a oldars e kmo sei, kemam a diak ki modengei el sei tirka me ousbech a temam. Me a rechad el melekoi er chelechang a sei, ua a President Whipps er chelechang a mle sei, morrenges, tiang a diak a choice er kid le kede mla kongei er ngii me ng mla mo agreement. Me ng kirir el mlo medengei el uasei ngera mle problem er sei. Kuk ngak a omdasu el uaisei el uasei, ng kirir el mlo medengei me sel ledu el uasei ki mla ready e oba list er a ongtid el bo dolengit er a Merikel. E ak kora mle wonder el uasei ngera uchul e ng dimlak bo dodengei. Me le blo el sebeched el ngar er ngii a input er a rechad er a lochutem me a lechub e ng. E tia kid el mla happen er chelechang. A ulak melekoi el uasei ak understand el uasei a rechad er a Beliliou me ng dirrek el dirk ngar er ngii a discussion er tir er a rolel a chutem. Me ng orreked er a ureor er a skojo. Sei kid a orrengesek. Me a rechad er a Ngeaur me te uaisei. Ngar er ngii a chad er a Ngeaur el millekoi er ngak el ta er a old timer er a TT el rubak er a Ngeaur me aki mlo breakfast er a Red Rooster e merekong e ng melekoi er ngak el uasei, ng dirrek el diak ki modengei el uasei kemam ng le ng uasei a beluu er a Ngeaur a diak a chutem er a kabelment er ngii. Ng di chutem er a ta el chad me a lechub e ng kebliil. E tir me ng diak lodengei el uasei kemam ng ngera ki mo ngmai el udoud er tiang. E ng di lolekoi a kuk bebil er a chad e te uasei, te mla ngmai a udoud. Te mla ngmai a udoud e kele tirke el kuk merreder a mla orreked e ng diak el dirk. Me tiang a uchul me ak uasei ng ulemetebedii me le bo er a bebul a tebel. E bo dekaudengei me lak lorael e kid a bo dosuchits a chad el tia kid el ngar er ngii er chelechang. Even a rechad er a Sina el mle lomechar a chutem a di milechar e remiid e mei me ng uaisei, e kid a mla mo ketok, mla mo er ngii a case er a kort el uasei te oltutakl er a rubak el mekerang. Me sei kid a kulekoi er ngii me ak nguu el mo er isei le ng soam el mo medengei el mo ngera mla er a chelsel sel kot el cheldecheduch. A kmal basically ng milskid a eua, edei el bo dechedecheduch er a sel start er se er a 1994, October, e kid a kired el 15 years after that, e ng kired el ta el bo dechedecheduch el okiu sel blechoel ngar er ngii a ikel dua se ng JCM, se Joint Consultation Meeting, me a lechub e ng te mo kldibel e a rechad er a Merikel a oker el uasei ng ua ngera a kabelment, ng broke, ng mla mo ungil a omerolel, ng ua ngera a tekoi er a economy, ng ua ngera a hospital er kemiu, a ikel social program, education requirements, me a public safety, el mo kuk mo er ngii sel section er a economy le ng edei el tekoi. Political, me a social services, me a economy el mo support a ikal program er a government. Kirel, kede mo mengedecheduch er a 15 years after the beginning, e sel bo lemerek sel 15 years e ng kuk omuchel el mo er a next el 15 years. E tia el mengedecheduch er ngii er chelecha el 15 years, sel end er a 2024. E tia kid a last el bo mengedecheduch, e sel next el mengedecheduch e ng ngii a end er a 2044, meaning e tia el rengelel tia el compact, sel skeleton er ngii sel original agreement a expire. E sel agreement er a compact a uasei, sel expire er a 50 years, e a lsekum a Merikel a dirk sorir el ousbech er a area, e kede lmuut el mo er a tebel. Sei kid a klaodengei er ngak er tirke el kulebengterir a kid. Me sel kumes er tia el dirk bla el sign er ngii el MOU, dirkak chiuii le ng diak a copy el beskid. E ng uai a Merikel a bla lerellii el uasei, ng dikea lluut el mo er ngii a cheldecheduch er a sel 15 years. Te di rirellii el uasei tia el life er tia el MOU 20 years. Me sel mei er a 20 years el mo er tia el present el year, e ng mo er a 2044. 2024. E expire a ikel financial provisions er a 2024. Ng uaisei. Te ua di a 20 years el. Ng uaisei. Ng mo mekodir er ngii. Mo mekodir. Aike kid a tirka el negotiator kid a kirir el subedid me ng mo diak doker aika kid el tekoi. E dirkak me a ulak uasei. A next, se er a doruul tia el show, ak melekoi el uasei, ak introduce er a tia el show, e a mo subject el kot a tia kid el tekoi er a compact, e ng di ng diak el ngak a mo mesaod er ngii, ngike el negotiator er kid a mo guest er kid, me tirke el chad er a Olbiil el mle involve er ngii, me te mo guest er kid. E a ngak a di mo question er ngak el uasei ka mo ouchais er a rebeluu el uasei ng ua ngar er tia el agreement. Ngar er a chelsel. Oi, me ng diak el soak el mo soiseb er ngii el kmo udoud el ng dirkak kiuii me a dirrek. E le ng di kuker kau er a ngar er a chelsel, e ng di kuker kau er a le mostly a compact, ikel ua compact me a ikel ko mle actual infrastructure el loruul, ikel kid a ko mle promise. Di most er a ikel promises a mla er a form er a udoud. A capital improvements a mla er a form er a udoud. A help me a hospital in the form of udoud. Se ng ungil strategy er kid el di mla udoud, el di mo er a iang a lechub e ng. Le ko mes er a ua compact road el te mle promise er kid, me se er a lebo el, e ng di ko se mlo over budget e mlo iang di obligation er tir a mle kirir el rullii. E di sel kumes e sel di lomeskid a udoud. Le se el kmo se a failure er a ikel ua sewer me a ikang, a infrastructure er a beluu er a Belau, a diak el ngar er a Merikel, el ngar er kid el kede ngilai a udoud el kmal el met er a maybe the wrong company, a lechub e ng. Ng di diak el ungil a infrastructure. A lechub e kede kilang e ng win. E, o, kede kilang el mo er a ngodech el. Ng uaisei. A moktek er ngii. Ka kmal di ua omlas a ikel meeting. Merang, diak a kmal melekoi el uaisei le ke medengei e ng uaisei, se er a kurrenges a ikel cheldecheduch. E sel kmal ua el bla el purpose er tia el compact, se bla kdulii el uasei ng continuation er a urerir a Merikel el mer tia el area le te mle promise er a UN, United Nations, el uasei aki mo er a trust er kemam a mo ngerachel er tir, e aika kid a ki bo meruul. Me te riruul, e ngak el melekoi el uasei te riruul a political education el mlo 110%, 115. A rengalek a di, tirka el mo er a skuul a di uasei ngak a mo er a skuul mo politician. Ng dimlak a uasei ak bo er a sers. Ke medengei? E merekong meskid a udoud el uasei aika kid a hospital me a skuul me a blil a bulis me a ngerang, e kemiu a ousbech aika el seed money el meruul er a kabelment er kemiu el mo sel somiu. E sei kid a kmal right el uasei kid a ngar er ngii a bla fumble er ngii el kirel a ikel udoud. Even e te meskid a udoud el $750,000 a lebilskid el meruul er a plan. Me ng mlo er ngii sel lolekoi er ngii a friend er ngak er a Moses el uasei 2020 el plan. Sel plan. Se mle loruul er ngii a rechad er a New Zealand me a Australia me a betok el economist. E merekong e kede di rirellii e nguu el mo mecherei e kid a mo start el ouparty e omengur e lokngemed a udoud. Me ng kmal mera tia el melekoi er ngii a sei, kid a ngar er ngii a ngerecheled el dimlak deruul. Me ng dirrek el ngar er ngii a ngar er ngii a rechad er a Merikel ngike el mirrael e mle shardel, ngklel a Besner. A mlengedecheduch er ngak el uasei, kemam a mla meskemiu a almost $1 billion. Me mo dak er a rechad er a Siabal el omesmei a udoud, me a rechad er a Taiwan, India. E ngera kom mla rullii, ng di ta el tia kid el Compact Road a sebeched el mesang, e ak medengei el mo kom kmal mo ousbech er ngii er a future. Le ko uasei kemiu a dirkak meruul a ngercheliu, ng kau el lulecholt er ngak el uasei a udoud a dirk er a chimomiu e dimlak mo ousbech el mo er a ikel ungil teletelel. E tia el molekoi er ngii a kmal respect er ngii, e ak mla dulii el uaisei el uasei kid a dirrek el kired el di kid el mo blame er kid er a. Me ng diak sal, kmal mera er ngii a kuk di uldesuek personally. Diak sal soak a di betok el udoud el lmuut el meskid a rechad er a Merikel. Le ak mla mo medengei el mo kid a diak el sebeched el remuul aikei. Bai kired el di kmu er tir el mo ua tia el rael el uasei, kom rullii e meskemam a kiis. Le ng ngar er ngii aika kid el problem. A lsekum kede ngmai a udoud e metitur, e a lorael el mong e inflation a klalo a merael el mo meringel a cheral. Ng mo diak el sebeched el cover er ngii. E a loa tia el rael tia mle kirel di 50 million. E sei kid el mo 80, 100 million e ngii a mlo merek. E dimlak a ngera el spend er ngii le ng ngerchelil el rullii el mo merek e nguu el meskid. Me ng tir a mle fight er a rechad er a construction, tirke el chad er a Korea el uasei, kemiu a dimlak mo ungil check a chutem me a ngerang e meruul er tia el rael me ng diak ki pay er kemiu. Le te mle, ng ua bla el delay er a contract, te mle sue el uasei, A Merikel a kirel meskemam a 50 million more, le ki mle lose a money. E a le end up er a court e ng bai tir a mlo pay er a Merikel a $50 million. Dirrek el diak sal medengei le court a court er a Merikel. Diak dodengei, ng di er se kuk ta er a tekoi. Sel kerrekeriil a mla er ngii er a Hawaii. El taem. Omdasu e ng kmal ngar er ngii a usbechel a Merikel el mo omdasu e ng kirel ungil merael aika el negotiations a lechub e ng ua kora. E sel kuk, osengek er a kuk sel temel a ngar er a 10 years ago, 20 years ago, ng dimlak kisa el se ng ngerang ousbech er ngii a Merikel er a Belau. Di el kora bla bo lebisiich a rua Sina me a rua ia. Omdasu e ng ngar er ngii a influence a uchul me a Merikel a chelechang a kmal meringel el kora. Ak omdasu e kid el rokui a di, the writing is on the wall. Tirkang a, ak omdasu e a chance er kid el lmuut el squeeze er a rechad er a Merikel a kmal ungil er chelecha el taem. Ng ua chelecha el molekoi. Se er a ngar er a mong e te predict el uasei. Le ng te kuk mle chimo a Russia me te predict el uasei. Ngii di de keep er aika el beluu me lak bo lsiseb er tia el area. Me ng sel agreement a ua kid a milsterir a rechad er a Merikel a agreement a uasei. Kede mesterir a most preferred nation clause. Meaning, tir a oba special permission el tmuu er a Belau a tuobed el diak a bo lorael a negotiation. At the same time, meskid a uchul me ng ngar er ngii sel tekoi el uasei ng sebeched el mo er a Merikel e diak do visa me a ngerang. E sebeched el mo kiei e oureor e ngar er a skuul. E ng di ta el restriction a sel lsekum ke tomall a rechad er a Merikel, le ngar er a chelsel a Merikel, e ke subject to those. Me tir me a leme er tiang, e ng uaisei, vice versa, el dirrek el temall a llechud e ng sebechir el mo kelebus. Sei kid a mle ungil teletael. Me omko question er kau el mo ker er ngii a se chelechang ungil taem el, chelechang kumdasu e ng te ngar tia el because of urgency, tirka mla mo oltirakl er a rechad er a Sina. Me ng even a denguu tia el beluu el mo er a 1 billion a cheral a kumdasu e te dirrek el di mei. Le chimo er a ikel diall el carrier e ng ua klak, kede di omes a YouTube me medengei. Aike sel lorael e ng ngar er ngii a destroyer el mengkar. E ng ngar er ngii a submarine el mera er eou el mengkar er ngii me ng diak el sebechir el torpedo er ngii. Me ng di er a aikei kid er a one day e ng ngar er a $1 billion. Kede medengei, kede omes aika el YouTube er a sel kuk lebo er a Kuwait, el bo er a Iraq me a ngerang, e ng tia expensive el tekoi. Me tia el Belau a kora ikel floating el carrier e ng di ng permanent el tekoi. Kemiu tia el omes e te olab a radar el kuk mei er tiang. Me aikel kora ikel Patriot missile el ulab el me test er a Belau. Aike dirrek el kmal question er a constitution er kid a uasei. Ng diak el kirel ngar er ngii a nuclear er a Belau. Me ng aikel missile el loruul, aike ngar er ngii a short range me a long range, e aikel medal a ngar er ngii aike kid el dubech er ngii. E ng di te uasei ng diak aikei, te ngilubet aikei, te mekerang. Ng di tirka kid el mer tia practice, e ng belkul a sel teta, di ua te mer tia e olab aikel ousbech. Sei kid a kuk personally a analysis er ngak a ua ia lolecholt el uaisei. Dirrek, me ak sei least le bo dodengei el uasei a ltaut a di ua kede mo er ker. Ng lak bo loia tia el mlo merek el mekemad el dirrek el dengilak a klubeled er ngii. Kede di mlo keblach el mo er Oreom el diak dodengei el mo kede mo er ker. Kede mesa a rengud el kmo se ng kmal meoud a rua compact el ua mla mei a Secretary of State a mla mei er a Belau, literally te mle er a Belau. Me a congressman a mle er a Belau. Me tirke el ngar er bab el soldau a mla mei er tiang. Mla mei er a Belau. Kora. E tirke el ngar er a Congress a ngak a ulemes er sel show el mla er ngii. Te mle meet er a rechad er a media er a last minute. E te dirrek el ulerreched er ngii, me sel a dimlak bo el 1 hour e kom merek. E di outekoi er a tekoi el uasei aki me visit er kemiu le kede kausechelei me kede meruul a deleuill el mo mesisiich. A lechub a kmal uchul e te mei, a di ua tia el mlo merek el, tia el kot el compact. Tirke mei le, tirka el admiral el mlei, me tirka el soldau, me a president er a Merikel, me a rechad er a OMB, me a rechad er a budget a mo testify er a Congress el melai ikel udoud. E a lebong e te mo ask er tir, E diak el sorir el ask er tir, dirkak el sal tia el ples le sebechir el mo blad er ngii me ng, te mle tomes er tia me a lebo lolekoi. Sebechir el omko, kom kede mlo ungil el ousbech er tir. E meaning te mlengedecheduch er a rechad er a beluu, tirka el chad el ngar er a rael. E le bo el testify el uasei a rechad er a Belau a mla kongei, a president a lilechesii a babier el invite er kid. E te sebechir el uasei, o, e ng di rechad er sel beluu ng ua ngera a uldesuir. You see? Tirke a ua el, te di ulebetrir el uasei el mo er a chelebachel el mei er kid. Ak di mo ikang e ng ak miles el tekoi, ng diak el berot el tekoi. Me ka ungil el bring up tia el point. Tia el compact er kid a kirel el mo er a medal a chad er a Congress, uaisei ng diak? A kuk ngak a uasei ng kirel el mo uaisei le. Kemiu tia el omes. A Merikel tirke el uasei ng mekerang, mekerang, ng di sel end e te kmo uasei. Ng di ng kirel a Congress el mo kongei. A kuk uasei kid a kired el uaisei. Me a tia el kerik a kele bo el chetim el answer er ngii, kele kirel el answer er ngii a minister, ng di. Ng sebechir el di el ngar er a promise el uasei tia kid a, tia el MOU el bla lsign er ngii, tia kid a mo tekoi, sel a dang. Er a kemelekoi er a side er a Merikel? Diak, tia el MOU el bla, tia el sign er ngii, tia el sebechir el mo. E sel kumes er a acting, pulang el kuk di chad er a news el mo er a press conference, e sel impression el kuk uasei, mla mengetmokl. Ng uai a bla el mo merek. Oi. Ngak a tia kid a kuk uldesuek. Ng di uai a uldesuek a chad er a Merikel. Tiang a mo affect er a klou el budget er a Merikel. Me ng tirke el congressman a ulterekokl el mo ker er tir el uasei tiang ng di tia kid e merekong. Le ikal mekemad a blechoel el terullii a initial el bid el mong, e sel bo lsiseb er ngii e ngii a mo betok a chedechedelel e lmuut el mo costly. Sei kid a bo loker. Ng uaisei. Tia kid a bo losebek a udoud el mong. Ng uaisei. Me tirka a kuk uldesuek a uaisei el system er a Merikel el uasei ng kirel a negotiator er kid, a le di kuk er a uchelel, ng kired el mlo medengei el uasei ngera te mo olengit. Le lsekum a tekoi el kumes er ngii er chelechang a te mo me te kongei e me kmo er kid el uasei mkengei. Ngak a uasei, bo dekaudengei me obong e sel molekoi el bedochel el merekong. Omei me dul uasei kede kora mlo kaudengei e ki mong. Le tia bla ke experience er ngii. Aki ngar er a Washington DC el bo testify er a Congress e tirka el senator a mla er a Belau el mei. Rua Lakius me a rua Alan Seid, me te betok el chad. E aki ngar er a, aki oudinner, e ngii a me telex er a Belau el uasei, tir a mla ekong a diak lomtechei er a Belau. Le ngar er a uchul me ng mlo uaisei, te mle change er a president er a Senate. Te mlo meet e change er ngii, ng diak kungel me ng techa mlo. Kumdasu e ng mle kaleb e tir a change er ngii el mo Isidore Rudimch, kumdasu. Me tirka kuk ngodech el side me te send er a. Me kemam a di mlo remurt el ki uasei kid a debo er a klukuk e kede kmo ng mo ngerang. Le ng ua a bla bo el official el dul er a Interior el uasei tir a diak el tir a represent er kemam. Me ng mlo er ngii a cheldecheduch el uriul er sei ak medengei el blo lekadengei el uasei ng kired el mo kerekikl. Ng diak de uaisei el kora mo kautok el uaisei. E tia sel kumes er ngii e ng sebechel el mo uaisei. Me ng uchul ak uasei, ng ungil el ngka el minister a bo lsodii el uasei a offer, le aika kid a kudengei. Le te dilu, ng uasei. Offer, a president el uasei, sel offer el mla er a tebel a unacceptable. Se mle ta er a statement. E me a statement a sei, ng diak el somam a chad el me mengedecheduch er kemam, e diak loba okay er a Merikel. Bo lemerek el mengedecheduch me a lechub e le dul uasei mhal e call er a boss er ngak. Somam ngike el chad el kim dilu a tekoi e ng either e ng yes or no, e final. Sei kid a kngiluu er a President Whipps. Ng di ng mlak lodengelii a system le Merikel a diak loaisei. Ngike el chad el mo mengedecheduch er a ngii di el agreement er a Merikel a subject el mo er a instruction er a, diak instruction er a OMB. Office of, el nguu a uchul me sel uasei, ng diak el sebechem el mo ngelakl er tiang unless e mconsult er kemam. Le ng aika el budget er a tekoi a uaisei, ng diak el sebechel el commit er a diak el available el klalo, you see. Me sei kid a lenguu el msang, e medengei el uasei a lekengei er ngii el below er sei, e ng sebechel el mo tmuu er a. Me ng sei kid a mle happen er a Toribiong le ng a Toribiong a uchul me ng ngiluu sel udoud el 250 million. A kmal mera er ngii a dimlak el part er a compact. Se dengiluu le ng tekoi er a Uyghurs. Sei kid a rirellii. Me ng uai a blal promise a Merikel el uasei omkengei el ngoititerir a re Uyghurs e aki meskemiu sel udoud. Me ng di mlo diak a cheldechulel me a lebo el object er ngii e a president er a Merikel a uasei ng diak, mnguu el mesterir e kede kilengei er ngii. Me a uchul me kede ngiluu sel udoud. Kom omes er a temed e kede mo. Ia, ia. Ng di, ka du, ng ua, me ng ua, kede el bung. Oh, okay. Se ka bung ko kid el ua. Okay. Di ngar er ngii a ka di bebil a question a okti. Di ia history. Sel, er a tia el kot el compact er kid a ng mle meringel el mengai. Ng di, me a kuk soak el uasei ng kora kmal mle er a, te mle er kid e kede sengkio er ngii me ng mle sebeched el oibii, e sei a chad el, ngak a mle se ngar er ngii a chad el mle merous a pamphlets el uasei tia ngerang a chelsel. Tia el compact er kid, e le tia el me aika el ua renewal a diak bo de uaisei, e diak el sebeched el kora bo de uaisei. A uchul ak melekoi el uasei kede nguu el mo er tia el show, e mesa el uasei ng ngerang me kmo chief negotiator er kid, ng mo nguu el uasei aika kid a ngar er a chelsel, ng mo kmo el uasei aika dirkak bo el tekoi me ng diak el sebechek el melekoi. Me at least a rebeluu bo lodengei el uasei where do we stand. Ng di sel uldesuek a uasei ng kirir a rechad er a beluu el mo medengei detail er ngii. Me ng sebechir el mo kmo el uasei ng aki mulengit aika kid, e aika kid a ki ngilai, e aika kid a di mlai. Le ng betok a tekoi el dorrenges el uasei aike el dulengit a di ngilai el rokui. E ak dirrek el further el question er a mind er ngak el ngar er a chelsel a uasei ng betok er ngii a federal grant, aike ng ulsiseb er tia el agreement. You know, me aika el bla lengai el oker el equipment er Belau me a ngerang. Ng ulsiseb er sel ochur alta ng kuk ileakl el ngar er a military er a Merikel. Ng uaisei. Le ng ngii a ledul me aika mlo er Belau, el ulsiseb aike kid el ngilai aike diak el mle kired, aike kirel protection er a beluulechad. Diak el, aike kid a kora soad el clarify me a ulak uasei ng diak lungil de discuss er ngii, le ng diak dodengei el uasei ng ngar er a chelsel. Me ak bai di okerir a minister el mei a lsekum ng kongei. E ng di a kulker er a president e ng uasei ak dilu me ng sebeched el meskau el mo kmo ak mengedecheduch er a minister er kau, ng uasei ng kmal ungil. Ng ua a blal promise me I'm keeping that. A le meskau sel ua kbo el kau mo last el kerik. Okay. Tia last el kerik a di kuk a mo tekib el kora speculate. Oi. A lsekum ng ngar er a tekoi me ng diak a de pass er a compact, me ng mle expire. What would happen el mo er a Belau sel kau uldesuem? Ng kmal extreme a uldesuek, me ng betok el chad a diak bo le agree er ngii. E ng di tia kid a kuk di osengek el uasei kid a di mla beluu. Sel durechad el uasei kid a kmal kired el mo udoud er a Merikel el lak e kede mad me a lechub e ng a kabelment a bro. E ng kired el omdasu er a uasei ngera sebeched el afford er ngii. Le ng sel bo el uaisei, e ng di ua tia el tekoi er a ADB. Kede mo meleng a udoud le kede mla mo desperate. Me te kmo er kid el uasei mada aki rullii, aki force er kemiu el mo meruul er a tax er kemiu el mo. Ng diak el soak el mo soiseb er sei. Ng kirel di uasei, oi, ng sebecham el meskemiu a udoud, e kom kora bo pemerkong, le interest er tir a payment. Ng diak el mei el uasei. Me aika el negotiation er a solar me a ngerang el mei el dulu el uasei ng waive er a ngerang, klel sovereignty er kemiu me a ngerang, ng change a llechemiu tia beluu er a rang. Ng ukai. A position er ngak a uasei ng diak lungil di independent el di me ta er a beluu, including er a Merikel, el dulu el uasei ng change a llechemiu e ng soam el mei. Ng kirir el mo okiu a melemalt el tekoi, e kede mo er ngii a te nguu a sorir me kid a kuk nguu a soad. Which a president er kid er a Surangel Whipps a melekoi el uasei ng ngar er ngii a kuk somiu, me ng dirrek ngar er ngii a somam. Di sel domes e ng diak el uaisei. Tirka kid, kid tia el mo start el ngar er ngii a problem er ngii. Ak kora milsa, e mo er a show el ngike el governor er a Ngeaur el kuk mla mo er ngii a beches el governor, ngike el mechut el mla er ngii a kmo sei. Ng diak a sebechir el oleker aika tia el port a close, tia mle happen. Le ng belkul a sei a communication er kid a dimlak el ungil el mo er ngii. El ak dirrek el orrenges er a rechad er a Olbiil el debate er a position er ngike el redil el tia president el mo security coordinator er a Belau. E a kurrenges, National Security Advisor. E a kurrenges er tir el melekoi er a se, ngka kired el mo mekerang e ngii, advice and consent er a Olbiil a kirel el mo er tia le tia klou a belkul tekoi. Te kora debate er ngii me a rekuk kmo a se ngka di staff me ng diak el kirel me ng dirrek el point er tir a kirel el mo uaisei le ng kuk uldesuel a president. Ng di ua tekoi el ua ikeikid, a kumdasu e ng kirel el mo er ngii a involvement er a rechad er a Olbiil me a rechad er a beluu. E a lsekum e ng diak el meruul, e a rechad er a beluu tirke a oba ulebongel el sebechir el mo demand el uase mrellii tiang. Le ng klou a belkul. Sei kid a ko me a sebechek el dulii er kau. Le ng ngar er ngii a bebil er a taem e ng mera el ngar er ngii a confidential tekoi er a military me a ngerang. Ng diak el sorir a dodurk el uase, a ile missile bla lengai el mei er a Belau. Ng diak el kired el mo. Ng di kid el chad er a Belau a diak el ungil a lemei el mlo mekemad e kuk el bo er ngii, e bo leka titekangel er a sengkio a mo pay a ikel de tilemall er sel beluu. Ng di ua Siabal, you know, te blo el meteet el beluu sel taem e mo okeuang el mei er a beluad el tomellid el mo kodetir a rechedad me a dellemeled a temall me a beluu el tomellid, e mong e kai mla mo kaititngakl er a se ng techa mo kirel el mo pay kid. Sei kid el mlo uriul e ng mlo mengetukl el uase a rechad er a Merikel a pay er a half, me a rechad er a Siabal a pay er a half, el kirel a war claim, kid sel mlo ngmai a bebil er a udoud. Ak uasei, kired el suub aike kid me ng diak a deluut el mo face aike kid. Sei kid a uldesuek el kirel tia el question. Diak, me lak di mo kired el mengiil er a next week sel lemei. Ng uaisei, e a uchei er sei, e ak uriul er a kungedecheduch er a minister a lsekum ng allow er ngak me a lechub e ng ngike el chad el tetkii. Le ak mla mengedecheduch er a Senator Inabo, e ng kumdasu e ng elii ngii di el issue. E merekong e ak mengedecheduch er ngii er sel stoa er a Surangel er a Irrai le ki mle kasoes. E ng uase ng diak, ngak a diak a ngera el kudengei me a minister me ak ng diak, ke mla er ngii el witness e diak. Me ng uase, o ng diak, ak mei, ng diak a problem, ng di a le di elii, me ak uase ng diak, ak dirrek el omdasu el uaisei. Me a bo lsebechir el mei, e kede lmuut el mei aike kid el question, e rongesterir el mle chelebangel er ngii me aike el ledung a mera el ngar er a chelsel. Ak di omeklatk el uasei, sel agreement el rirellii a Toribiong a dirrek el mlo er kemam a osisiu el tekoi el uasei, mo er a chedemiu el rullii tiang, e a lsekum ng change a Congress er a Merikel e tia mo meringel a doruul. Me te mle agree el sign er ngii el kmal di tia el MOU, kmal di ua ngii. E kede a mei er mei, e tir a nguu el mo er kid el 8 years, me uaisei. Me ng diak a dodengei, el a lebo er a Congress e kele lorrekedii el dirrek el mo betok er a 8 years, me kele lorrekedii el 20 years e bo lemerek el dul mekednam. Merek a terms er ngii. Oi, me ng kired el kmal mo kerekikl er sei kid a kumdasu. Okay. Me a uaisei, e di dongiil me a next week, e sei a mle suel er kemam e me a next week, e kuk domes el uasei te se el mei er a next week, e bo dosaod er a tekoi er a compact, e kom kmal mesulang el mle tune in, e bong me a kuk next week. Oi, me mereng a sulir tirke el kuk mlo sebechir el orrenges, e tia el program a doruul er ngii el uaia a domerk er a tekoi el uasei bo le ngar er ngii sel ta er a terms el lolekoi er ngii a kabelment er kid el uasei transparent, transparency, sei kid el word a kim try el emphasize er ngii. E dirrek el welcome a comment er a rechad er a beluu me a lsekum ng ngar er ngii a uldesuiu e molekoi el mei er a ikel dengua me bo lsebecham el mei el msa a president me a lechub e ng minister er a finance me bo lsaod a ikei. E ng ngar er ngii a rechad e, by the way, a lek telii tia el tekoi E uchei er a dongesimer, ng ngar er ngii a rechad el mla call er ngak el kuk kmal ngodech a uldesuir, e ak mengull a uldesuir, e ng di ng soak el answer er ngii el tekoi el uasei, ngka el ta er a mechas a kmal ngar er a bab el mechas. Me lsekum a ta er a rubak er a beluu er a Melekeok el mei er ngak el mle kmu er ngak el uasei, bo mdu er a ruo el uasei, merekong e lak di mo saod aika el tekoi, e kemam a mo klou el chad e mla mo bubong, bai bo er a museum er ngii ke mekerang. Me ak kmal soak el melekoi er kid el rokui el uasei, a llechul a constitution er kid a diak el dulu el uasei, obo mrubak e ng diak mosaod a tekoi. Ng uasei ngii di el chad er a beluu a ngar er ngii a klisichel er a uchetemel el llach el melekoi a ikel soal el mo er a kabelment er ngii, oker a ikel soal, e ngar er a meeting er a rechad er a kabelment. Se ngar er ngii el llach. Me ngak a oltirakl a ikeikid el llach. Ng bai sebechek el kmu er ngike el mechas el uasei, bai moruul er a civic duty er kau el chad er a beluu el kmal ngar er a bab el deruchall el omobang el mo participate er tia el tekoi, le ng a uchul me a ngklel tia el program a uasei a kabelment er kid. Ng kmal mera el uaisei. Kid a milebii, e kid a oureor er ngii, me ng mo sebechel el olengeseu er kid. Me ng kired el mo locha uldesued er ngii. Le lsekum e ng diak mla uldesuem, e ke bai di follow, e bai ungil lak molekoi. Lsekum ke di follow. Le ng diak dousbech a ikeikid el tekoi, dousbech a beches el uldasu. Me ngak a kmal mlo mengit e ng diak el sebechek el mo stop, le ngak a di uaisei el mo er a kmad. Ia, me a kmal mesulang. Ia, kmal ungil. Ia, ng uaisei, di tia el, se kuk tungul a tia el uldesued a de mekekerei me de meklou a uldasu a ungil bo dodengei a uldesued a rokui el chad el rubak. E ng ngar er ngii a kuk, I'm sure e ng ngar er ngii a, ngak a kmal betok a bla ksuub el di orrenges er kemiu. E dirrek el tirka el mekekerei el chad el ngar er a beluu, dirrek a di ngar er ngii a uldesuir. E ngar er ngii a ungil el tia el rokui el chad. Ng uaisei, tirka kid el mekekerei el chad a kmal soak el ronges tir a rebebil er tir le tirka kid a bai kmal dirk kemanget a omerolir kemiu. Ngak a uchul me ng, ngak a dirrek el oker el uasei, ngera me se er a omngar er ngii e ng diak molekoi a betok el tekoi el chad a kmal, me ak tia kid a ngii er ngak. Sel taem e ak kmal ulemekedelad el uasei ngak a kekerei, me ng diak kultoch er a ngerek e di chad el orrenges. Diak dimlak a TMC me a uchul dimlak a TMC. Ng uaisei, ak di, kede di orrenges e mesuub. Ng di chelecha el klungel a chad a kumdasu el uasei, a lsekum ak mad kung e di diak tu aika el uldesuek e ngak a locha dirrek el ta er a guilty el diak participate er a tekoi. E ng diak, kede dirrek el mo repeat a mistake er kau. A lak mo uaisei, you know, ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el kmo uasei, lsekum ng diak dosuub a history, we are doomed to repeat it. Me ng, aika ungil derrenges el. Ak kmal mo ua klungel me dirk mesaod a osisiu el tekoi el kmo uasei. Le ng dimlak el mengesii a kuk er a. Ia, me a le uaisei, sei kid a sel a week, e ki bo mta el melai er a guest er a next week, el bo mesaod er a compact, a kid el ngar er a rubak el kmal meringel el oureor el osiik er tirke kid el mo metemall, osisechakl er kid e help er kid el mo understand el kmo tia el government a government er kid. Bo kmal mesaul, me a next week, sulang.